Kwrak salo Statehood Demand Committee ni Chairman Ogor Debbarma ni saktharmung bai Rajakhor Aguli ni Supari Bagan amchaini bini sak baithangni nogo kaisa kokthum panda khlaikha hasteni Statehood Demand Committee ni adongrok. Kokthum pandao Statehood Demand Committee ni Chairman Ogor Debbarma no karwibo manjakha Statehood Demand Committee ni Convener Japu Debbarma no khobwi kubun adongrok. Kokthum pandani puila bwkhakno kok sanani thangwi Statehood Demand Committee ni Convener Japu Debbarma saka, lai thangnai 6 March salmari o phainai Lok Sabha chongbari no kitingwi Delhi o khlaijakha Federation for New State Committee rok bai kaisa koklam panda. A koklam panda o hasteni Statehood Demand Committee ni convener wngwi bo sak baithang manjagwi kha hwnwi sawi khna rwkha Statehood Demand Committee ni convener Japu Debbarma. Tei a koklam panda o phainai Lok Sabha chongbari o hakotor haphangno bobo hai demand rokno twiwi sanmung tisajaknai aborokno twiwi salaijakha koklam hwnwi bo sawi khna rwkha Statehood Demand Committee ni convener Japu Debbarma. Thangnai 6 tarik March Delhi o chini Federation for New State bai kobokjak kaisa panda achukjak kha. A panda o Tripura hasteni wngwi ang niji baithang aro chini committee ni wngwi bo manjagwi kha. A meeting achukmani naharmung wngkha phainai chongmari o, Lok Sabha ni chongmari o je kwtal haste sannai, chwng hai jati chikon chikon tongnai, buini dopha kotor rok bai sak nangya, khuk nangya khaijagwi tongnai, joto miliwi a seminar achuklaimani, a meeting achuklaimani, aro kok salaijak kha je chongmari o chwng chini manthaini nahana bagwi bahai khlai fight khlainai, bahai khe chongmari no chwng batailainai. A jaga o kok salaijak kha chwng phainai chongmari o je kwtal haste sanwi tongnai rok joto mili laiwi alliance swnam laiwi Lok Sabha ni chongmari o batai lainani bagwi adino uansukmung twi achuklaimani. Hwnkhe abono twino adino kok lam wnglaikha. Tei kaisa adino dhornani program tongmani. Hwnkhe a program kha abo Delhi police ni hote permission deny khai rijakmani bagwi dhorna program tongma hwnkhe 6 tarikh o duita program tongmani, kaisa dhorna abo cancel khlaijak kha. Hwnkhe jeta meeting Federation for New State ni bwkhaktwi jeta election no base khlai jeta achukjakmani abo simi no achukjak kha, hwnkhe aro jaga je siddhanto naharjakmani amo haino jeta chwng Federation for New State ni wngwi All India ni joto je kwrwngjak organization bai kwrwngjak tongmani joto state ni je chwng hai songothon tongnai rok jotono jani jani state o candidate rilainani bagwi jete nijini manthaini bagwi fight khlai manani bagwi Lok Sabha o thangwi aboni bagwi kok rilaikha jeta jani jani candidate jani jani mantwi rilainani bagwi. Hwnkhe haikheno chini Tripura hasteni bo chwng chini duita Lok Sabha ni seat tongo, aro chini committee ni bwkhaktwi chwng candidate rinai hwnwi uansugwi chwng aro kok salai phailaikha. Aboni yagulo kokthum pandao kok sanani thangwi Statehood Demand Committee ni Chairman Ogor Debbarma sawi khna rwkha, hasteni Tipra Motha Party tei haste haphangni ojomarokni manjakmungo Tipra Motha Party ni ojomarok accord sign khlaimani abo chini Tiprasa lukurokno mokolo hadwlwi sarma bai baksa wngkha BJP haphang hwnwi. Chwng je tabuk je thangnai March ni 2 tarik kaisa Delhi o Amit Shah ni netritwe je kaisa oro chukti wngkha hinwi hwnmani. Aro kwbangma je chukti khai phainairok abono kaisa bul bekha rwlai tonglaikha. Mane obono Greater Tipraland ni slai teibo kotor hwnwi aptwi rok khai sai tongma rok khwnao. Ang oro kaisa, oro je tini Bangla bai kaisa swijak, obo kaisa swijak oro tongo. সমস্ত স্টেক হোল্ডাররা স্বাক্ষরের দিন থেকে শুরু করে এই সময়ের মধ্যে যে কোনো ধরনের আন্দোলন, বিক্ষোভ করা থেকে বিরত থাকবেন। Oboni meaning tamo? Obo ba chini movement no bukhuk bai kapai da khai rwma khlaikha. Oro bo norok o 6 month o kunu khai maya. Abono ang chini joto Tripura ni joto chini muksa ebong muksaya nongthani kaisa ang saklaina muchungo. Omo hai khe chwng mokolo hachingsa ba haduli sarjakmani abo chini bagwi kaham de na hamya? Ang uansugo hamyano wngkha, kaham khe nukliya. Oboni bagwi tini ang obono chajakya wngkha chini Statehood Demand Committee ni wngwi. CAA mane to phatarni borok rokno iko rwnani. Citizenship ba permanent resident. Abo to chini bagwi mane choli khima khlaikha chwngno. Sara Tripura ni chini Tiprasa rokno bwthai raiwi bwtharma khlaikha. Karon tabuk tei phainai, agi je phaima to phai tongo, tabuk khai watseno borok bathroom gari no hapainai, bathroom gari no chitongnai, sorkari joto media korok mechanism borokno chitogwi chwng paisugwi thangnai. Oro bo wngjak ta ang. Effect wngla hwnkhe ang tabuk kaisa example. Soilengta, Sixth Schedule, Gandachara, Sixth Schedule, Nutun Bazar, Sixth Schedule, Nutun Bazar, Malbasa, Sixth Schedule, ebong BC Monu, Sixth Schedule, ba Kanchanpur, Sixth Schedule, aboni tei bo agana gini Sixth Schedule, 82 Mile, Sixth Schedule, aro borok habwi thangkai, aro ki effect wngla diba? Effect nai bole, automatically nwng kasui maya. Effect nai, ebong sabo permanent resident ba order issue khai. SDM, SDM ni control da. Nini ADC ni control da. Abo se swngo. ADC ni control ya. Mane no, obo ban bai tek thangka. Ban bai sugui, nwng, nini korogo tam se mu taga dolo ga habliya ta. Aboni bodol to Gandachara habwi nai ble. Ar mor ta Ambassa kina kina hamnai ble. Hwnkhe tamo naila effect, mane nini eko bwsago cancer wngya phano yakungo puila cancer chengkha ta. Je cancer abo tai nwng bithi ri hamri maliya. Obo, omo cancer se, eko rwo bithi cancer se upri rwo. Tei Tiprasa lukurokni bagwi statehood demand no karwi tei mungsa lama kaham kwrwi hwnwi bo sawi khna rwkha Statehood Demand Committee ni Chairman Ogur Debbarma. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.